Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh či čang met khua amôn ƀôn sang lĕ ƀing găp găp iêng. Tơ anai kâo mâo tơlơi čang laĭ ƀiă kơ tơlơi kơnuk kơna čih bình luận hlăm trang Facebook kâo. Anăn ñu, akŏ Facebook ñu Đức Đạt. Ñu laĭ snei. Ih ƀuh yơh kâo đăng đĭ rup kơpă čul, mbĭt hăng Nay Duy. Hruê mbruê mlam, 1 mông krah mlam, mngač. Yuăn pia 1 giờ 30 sáng. Hruê lơ 20, mlan 7 thŭn 2024, kơnuk kơna nao tơ sang kơ mă dua čô anăn mđuĕ. Snăn drei ƀuh, tơdah phung anăn soh, ñu nao mă yang hruê, snăn kơh klă sĭt, ñu pia ñu mă, ñu ăt mâo mơh. Hră lệnh, ñu pia lệnh bắt, đọc lệnh bắt đàng hoàng. Ƀiădah anai ƀu mâo ôh, mă anai kruah krah mlam năm klơpĕt. Snăn ênuk anai tơlơi ƀuh, kơnuk kơna tơjuă ngă sat anak Đêga drei, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ kơ prŏng. Anăn yơh, kâo đăng đĭ. Kâo đăng đĭ klă sĭt yơh, kâo čih snei, công an huyện Chư Pưh bắt cóc Nay Duy với kơpă čul lúc 1 giờ 30 sáng ngày 20 tháng 7 năm 2024. Hai người này ở plei Rê Dâng, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Djŏ mơ̆ hă? Kâo đăng hẳn hoi yơh. Anăn ñu čih tơgŭ ñu laĭ ai rảnh đâu mà đi bắt cóc. Chỉ có người hại nước mới đi phản bội. Snăn ayŏng amai adei, tơlơi anai drei ƀuh laih, mbruê, kâo tơm ngă laih hlăm video. Yuăn pia vùng đất Tây Nguyên drei, hlăm anăn dŭm mơ̆, 54.000 mét vuông. Ƀuh mơ̆ hă? Hlăm anăn ñu bi hmô thành phố Hà Nội, tức là thủ đô Hà Nội. 16 blư̆ thủ đô Hà Nội kơh kăm sa boh lăn Tây Nguyên drei. Thành phố ñu pia anăn Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh anăn. 26 boh thành phố Hồ Chí Minh anăn kơh kăm sa boh lăn dap ngư Tây Nguyên drei. Tơnăn msĕ si ñu pia anăn ñu huĭ Mi Prăng, tơdah Mi Prăng ñu pô krăng kơ drei, laih mkŏ mjing kơ drei, ñu mơ̆ dưi mơ̆ mă ôh, laih anăn ñu đĭ blah hlăm vùng Tây Nguyên drei ƀu dưi ôh, mơ̆ng Tây Nguyên trŭn blah nao ƀơi ăk sĭ dưi. Snăn yơh, drei ƀuh yuôm snăk lăn dap ngư Tây Nguyên drei. Snei dua čô anai jing mbruê mdih. Drei ƀuh laih kơnuk kơna đĭ trŭn nao hruê năm đăp hruê đăp mlam. Kơyua tơlơi hơget, kơyua tơlơi ñu mgô̆ nao đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ƀiădah dua čô anai sơngă ƀu mŭt ôh, nao ôh kơ tơlơi Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Đaŏ snăn yơh. Snăn ñu ngêñ. Ayŏng amai adei. Snăn mlam mbruê anăn ai ñu 8 mông krah truh kơ 9 mông. Y Duy, nê Y Duy anăn, ñu ghi âm tơ kâo snei. Ơ ayŏng Ma Sơn, wĭt ti Việt Nam wĕ. Ñu laĭ Trọng Mạch djai yơh, có nghĩa là Nguyễn Phú Trọng djai yơh. Nguyễn Phú Trọng djai yơh, anak lăn dap ngư Đêga drei. Msĕ si mâo sa čô mnuih ñu dôk ti čar Mi, Ama Tuan. Mâo pô thâo Ama Tuan, lu pô thâo. Anăn yơh ñu ênguôt hnĭng yơh kơ tơlơi dap ngư Tây Nguyên drei. Snăn ñu hnĭng ênguôt yơh, ñu hia čŏk nao sa hruê yơh, klei pioh mông ñu hruê anăn. Anăn mâo tơlơi bi hmư̆ ñu msĕ Aê Diê bi hmư̆ ñu. Ih đăm ênguôt hnĭng ôh Ama Tuan ah. Ih guôn mtao Hêrôd djai kơh ih wĭt. Anăn mtao Hêrôd anai hlei pô? Chắc chắn msĕ si drei ƀuh Nguyễn Phú Trọng anai yơh. Msĕ si ênuk Khua Yang Yêsu trŭn hriê ti lăn ala kiêng ti anôk Bethlehem anăn. War êmô, war seh weh war êmô anăn. Snăn kiêng laih sơngă. Phung tlâo čô sar mtŭ ñu pia anăn, phung anăn tui duah. Ƀiă mtao Hêrôd tui duah mơh. Čang bi mdjiê ƀiădah sơngă. Khua Yang Yêsu anăn đuĕ nao ti Ai Cập, lêñ ti Ai Cập ñu pia, tị nạn ti Ai Cập. Laih anăn tơ hmư̆ hing mtao Hêrôd djai, snăn yơh ñu wĭt lŏ, ñu wĭt ñu kĭn wĭt mơh, ñu wĭt tơm kăn anak ñu djă. Bruă anăn. Snăn mơh anai hĭn drei hmư̆. Tơlơi anai ăt čang djŏ tui si tơlơi Aê Diê blŭ mơh. Snăn dua čô anai jing ñu blŭ, Y Duy ñu blŭ snăn. Laih anăn msĕ si kpă čul anai, nao krư̆ tal tlâo yơh anai. Kơ măt lă ruă kơpŭt kơiêng lŏ, ayŏng amai adei si dưi ngă. Ih ƀuh mơ̆, mâo mơ̆n ngă ôh. Msĕ si kơ ƀuh anŭn tơlơi anai phung gơ̆ kơnơ̆ng đaŏ đôč. Mâo mâo tơlơi ngă ôh. Snăn kơnuk kơna gĕp tŏ gơ̆ ka thâo krăl ôh. Drơi dlăng tơnap anai si tŏ ñu gĕp. Anŭn yơh. Msĕ si tơlơi Đức Đạt anai lĕ ai rảnh đâu mà đi bắt cóc. Chỉ có người hại nước mới đi phá hủy. Hlơi pô hại nước. Kâo ih ƀuh čang brơi ayŏng ƀuôn sang drơi thâo. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu blah Mi blah Prăng ñu laĭ, djơ̆ ôh ñu blah ƀuôn sang drơi, dăp ngư drơi, ñu huĭ msĕ si lŏn dăp ngư drơi dŭm mơ̆, Yuăn pia 54.000 mét vuông. Laih anŭn môi trường, tài nguyên môi trường, lu mơai ah. Snăn anai lĕ hlơi pô dưi mă lŏn tài nguyên. Jing ñu pô djă akŏ tơlơi blah ngă, mâo mâo pô dưi blah ôh. Snăn ênuk anŭn Mi, ênuk anŭn Prăng trŭn nao tơ Tây Nguyên drơi, ñu huĭ snăn yơh. Ênuk anŭn Đêga drơi hlăm Mi hlăm Prăng ka kơjăp ôh, tơlơi ka ñu pia ký kết mă kơngan nao rai. Snăn yơh, kơnuk kơna ñu lợi dụng, ñu nao tấn công ñu blah, snăn ñu blah. Laih anŭn ñu, laih anŭn sơngă anai Tây Nguyên ñu mă yơh. Lŏn Tây Nguyên mrâo ñu pia ngày 30 tháng 4 năm 1975 đôč, mâo djơ̆ ôh. Êlâo dih, lŏn anăk Đêga drơi mơ̆ng 1846 dih laih. Êlâo dih dih laih. Truh kơ anai, kơnuk kơna mrâo kơ dŭm 48 thŭn êgao, truh 50 thŭn laih. Mrâo anai đôč. Yuăn pia Tây Nguyên drơi, xứ sở drơi, vùng đất drơi hàng trăm năm trước rồi. Kơnuk kơna cộng sản mới đây thôi các bạn. Snăn ƀuôn sang, amĭ ama amai adơi, neh prŏng mơ̆n adơi, brơi ih thâo săng, thâo krăl hŏ, lŏn anăk Đêga dăp ngư drơi Tây Nguyên mâo djơ̆ lŏn cộng sản Việt Nam ôh. Snăn yơh tơdah ih khăng khăng laĭ mâo djơ̆ lŏn Đêga ôh, lŏn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, kơ tơdah ih huĭ. Tơdah ih huĭ, ih djai ih pô. Hrơi adơi anăk čô ih, mơ̆n adơi ih. Anăk čô ih, mơ̆n adơi ih, srăng mâo lŏn čih bruă ngă hma pla mơ̆ng tar ôh, drơi ƀuh laih anai hĭn. Snăn yơh mơ̆ng anai kâo čang hưn dah brơi čih čang ayŏng adơi drơi. Rô wah lač. Tơlơi kơpă čul hăng anai Duy anai kơnuk kơna bắt cóc. Mlam, sa mông krah mngač, guah ưm. Kâo pơñă sa tơblư̆ lŏ hlăm tơlơi Yuăn. Công an huyện Chư Pưh phối hợp với công an tỉnh, công an địa phương. Lúc 1 giờ 30 sáng, đột nhập vào gia đình Nay Duy với kơpă čul và đưa đi đâu, chúng ta không biết rõ hiện tại bây giờ đang ở đâu. Nếu mà họ kiểu như bắt bình thường thì nó, ñu phải đọc ra lệnh, phải ban ngày, đang đây là ban đêm. 1 giờ 30 sáng, ñu bắt cóc yơh ayŏng amai adơi. Tơlơi anai čang brơi ih sa ai hrŏm hơbĭt hlăm čih čang djuai ania drơi. Lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên, ti kơngan ih. Lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên, ih pô dŏ tơ anŭn. Ƀing hmei dŏ ti ta tač ngao. Ayŏng adơi drơi ti ƀuôn sang drơi dŏ ta tač ngao. Tơdah ih dưi đấu tranh, lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên jing ih pô. Jing anăp anai ih wĭt mă lŏn ala hmam dih ih. Tơdah ih mâo dưi đấu tranh ôh, ih kơnơ̆ng ngă hlŭn ñu. Anăk čô ih mâo lŏn čih bruă ngă hma ôh. Msĕ si phung Israel ngă hlŭn phung Êjip 400 thŭn. Hlăm anŭn si ngă, ñu iâu wah lač, ñu ur krao, kuh krao, si ngă Aê Diê brơi kơ ñu sa čô pô brơi mơtlaih, msĕ si hlơi pô Môis. Snăn yơh ayŏng amai adơi. Anai hĭn, tơdah ih ur krao, tơdah ih čŏk hia, tơdah ih kuh kâo, čang brơi Aê Diê brơi kơ ih sa čô pô brơi mơtlaih. Aê Diê srăng brơi sa čô pô brơi mơtlaih kơ ih. Anai hĭn mâo laih ayŏng adơi drơi, mĭt wa drơi, dŏ ti čar Mi mă bruă kơ anăk Đêga drơi. Čang brơi anăk Đêga drơi trŏ kơtlaih hlăm hlŭn mơnă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Phung kơnuk kơna độc tài, độc đảng anai, msĕ si drơi ƀuh Y Duen pô mă bruă anai hĭn. Laih lu kơ pôl mkăn drơi ƀuh. Ƀiădah tui hlue kâo ƀuh Y Duen. Snăn anai čih čang drơi. Ur krao wĕ, kuh kâo wĕ, tui duah wĕ. Laih anŭn Aê Diê srăng brơi pô brơi mơtlaih kơ ih pô. Ih ur krao wĕ, ih čŏk hia wĕ, laih anŭn ih mă wĕ tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Quốc tế srăng kra kơđi, quốc tế srăng brơi anăk Đêga drei, đại diện sa čô trŭn bi mtlaih, mă wĭt lăn ala drei. Ơ jih jang ƀuôn sang. Phung Y Jui, dua ñu kpă čul anei. Tui si kâo ƀuh, klei hră mơar amâo mâo thâo. Klei blŭ amâo mâo thâo, knŏng klei đăo đôč. Ñu amâo hmư̆ ôh klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Tui si bruă ƀing kna ñu čih kdrêč 5 lan 29. Ñu čih snei. Phung Führer dôk dơ̆ng ti phung khua phat kđi. Jăk hĭn hmei hmư̆ Aê Diê mơh, hmư̆ asăp ih. Hlăm klei Yuăn ñu lač snei, Führer đứng trước tòa án công luận. Thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Người ta là ai? Người ta chính là Cộng sản Việt Nam. Không nên nghe Cộng sản. Đừng nghe những gì Cộng sản nói. Hãy xem những gì Cộng sản đã làm hiện nay cho người đồng bào dân tộc Tây Nguyên chúng ta. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi kênh Jrai News anei. Brei ih pô kăm pha, leh anăn bình luận tơgŭ anăn. Kâo bơni lač jăk lu.